Жылсай республиканың чирзық өгірінжен музейінді тексе Сибирді көчонайлар культурының паза искусствының айға чытқан ұстар жылысшалар. Пұсықтығына саблы көчонай біз Леонид Романович Кызласовтың қығырғылары. Бұ жылды Томсықтағы Новосибирстегі Кемеровадағы Қызылжардағы пүріт пазатывады көчонайларыны пазоқ чепалды. Оларының арызында тархы наукаларының тоқыс докторы болған. Леонид Романович шоу лух ученый, он про Кызылер, вот Сибирь, да, ну, археолог, да, историк, да, шахсы пришелер. И пришелер Анн Товыстарный Леонид Романович. Аға қозы Леонид Романович, прайш құтызын Сибирдегі паза Азиядағы черлерінің чонарының тарқынын істезірге персылған. Аның арда аның чолын пазып, Хакасиядағы паза тексе Сибирдегі ученелер, істезігілер мұны мұндар алқычалар. Ол сылтығының Кызласовтың қығырғылары, Аймық институтарының, істезігі нерінің, пілістерінің алысычағын ордызы бұлпырды. Культура, ұлығы неме, келкем неме. Яны пырлы институттың тоғын жылары, алай пырлы наука научным центр стес полбас, а им их паскасали бар. Они араб стегмандага урда ученылар урдан уда килспинчи уларга чурга. А хайдет пустын тоғызын тоғызылғанын, узырдылғанын чонға базы коллегаларға четірі керек. Пучокты керечеліп, республиканы Чирзық Угрынжек музейінің ұстық жызы Андрей Готлеп, чылығыны азып, алжаларға чындыдағы уба тастырыны қайды көзірген чарт берген. Келер чылды федеральный программы хостыры Ағбын Дана музей тоғыны пастер, че Антарпистан құмырқыларыпсты көзірері уға сетік тоқыс болча. Россияда да мұндық пілістер жоғыл. Че пүрджіс электронны пасатқан тастырны Кызласовтың адының Чирзық Угрынжек музейдің тоғын жылары пүрде өрік жоқ на орында тұрқысылғанар.